Cumpari e cummari, oggi in Sicilia ni manciamu cipudda vudduta. Talia chi forza ca ianu i vavaluci, ca cu li corna muovunu i valati, s'unn'era lesta a farici na vuci. Talia chi forza ca ianu i vavaluci. C'era na vota un poviru piscaturi, c'avia 3 misi ca nun piscava nenti, s'arrivulgì a lu santu patriarca, dopu 3 jorna affunnò ca varca. Talia chi forza ca ianu i vavaluci, ca cu li corna muovunu i valati, s'unn'era lestu a farici na vuci. Talia chi forza ca ianu i vavaluci. C'era na vota un poviru bicchinu, c'avia 3 jorna c'un vurricava nenti, s'arrivulgì a lu santu di l'altari, dopu 3 jorna lu ieri a vurricari. Talia chi forza ca ianu i vavaluci, ca cu li corna muovunu i valati, s'unn'era lesta a farici na vuci. Talia chi forza ca ianu i vavaluci. C'era na vota un vaccaru di Rausa, c'avia 3 misi ca nun muncìa nenti, s'arrivulgì a la Santa Isacca, dopu 3 jorna ci allampò a vacca. Talia chi forza ca ianu i vavaluci, ca cu li corna muovunu i valati, s'unn'era lesta a farici na vuci. Talia chi forza ca ianu i vavaluci. C'era na vota un sansali piscaranu, c'avia 3 misi ca un cuntrattava nenti. Oggi prepariamo invece la cipolla bollita. Allora, acqua, il sale e due belle cipolle. Li facciamo bollire per una mezz'oretta e poi li serviamo. Quant'è laria la ma zita, malanova ra so vita. Ah, è laria e cchiù laria idda nun ci nn'è. E iavi capiddi tisi tisi, pi sprugghialli ci voli un misi. Ah, è laria e cchiù laria idda nun ci nn'è. Allora, trascorsa questa mezz'oretta, prendiamo le nostre cipolle, sgoccioliamo per bene e le andiamo a sistemare. Ecco qua. Puliamo sempre le cipolle, la buccia esterna. Tagliamo grossolanamente. Un po' di peperoncino. Olio. Un po' di origano e dell'aceto. Il piatto è pronto. E iavi la panza comu na vutti, quannu camina fa ririri a tutti. Uè, laria e cchiù laria idda nun ci nn'è. E iavi lu culu. Amici e cumpari, prima ca vi ni jiti, arrivurdativi ro mottu anticu, ca dici ca ogni cani è liuni a casa so. T'arrivuordi rintra a capanna, vinni to pa a corpi canna, tutti questi mamma co, e nun mi riri lariu, e nun mi riri bruttu, se non mi pinnu tuttu, tuttu mi pinnirò. E t'arrivuordi rintra a cabina, vinni to pa ca carabina. La cipolla bollita è altrettanto semplice, basta fare una crocetta nella cipolla, in una cipolla abbastanza grossa, bollirla con un po' di sale e poi pulirla, tagliarla a pezzettoni e servirla con dell'olio e dell'aceto.